kadi among kadi ako kwakon na ala ko ay kung kunam ako kwata puso. Na minsan ko lang na indaton ay ayat ko ken kuana ket dagos na nga inaklo. Siya gayam ti kayak na asaan ket asikat adi nagpuso nada. Kaawan kan maganap na ken ka kaistambay kalaeng ikalsada. Ay kwadeng gem kadi among kadi sumrumanen talastok mo. Tila adda ngay sasaom nabayagen na gayam ko tagkong kunam a best friend mo. Kunam asikati kayat na Maria Kusep agtal na ka na palalot. Uyaw na ka abos kan payta dorging ka kuyep kan payda kita mata. Basta ko akon ni Mayan di nakamkitan bibiyang utang tanal pasenti saritaan ada kamiti agkalaysa. Pangaasim di nagpagang angawan di mo kayat masultak tarupan taaddan income nagkinarian ni Mayang ken Shakti agkatuluyan. Madinsan di nasuuta tagmay sa di ipatpatekta di dagesket inaklun na ta panagkunag na may sa antansa. Duni mayang ket agmamaya sikaken siyak inakainayan ayan kukwak nga rudi tibigan ket kukwak nga agpatpatuna. Kasta ti akong paring luwag tulagawan may sisyasi aglalong panggep ti babae nang nangruna nutay se sexy. Kasta ti akong pari luwag tulagawan may sisyasi aglalong panggep ti babae nang nangruna nutay se sexy. Marinsan di nasuuta nagmaymay sa di ipatpatekta di dagesket inaklong na ta.